Horas jala selamatan hari Minggu madi hamuak kadongan na hinalongan itu hatta. Nunga bongo tita sadarot tu minggu ujung tahun parhuriaon. Laos di minggu sadarion di patu paparningotan dia kanang monding. Di bagasan nasa tau parhurianon. Atong aha masih dohonot ta taringot tu si. Saya burju maho rasi rasa mate, dungi lehonok maho tuho tupal hanguluani, luhut mahita makirim ditupali marhite hapur seota na manotong saliling nileleng na, alani martang yang nahom mahita sangombas. Amin. Tapuji ma debatata tende homebana sito padaging dohoton dita. Marende mahita sembuken di nomor 350 sada ayat sada 1 ayat 3.
mahite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon dohatan ni Tuhan Yesus, namonangido si parulosan, dohot akka ulos na saksak. Jalandang sesauku guarna siap pustaha hangoluan. Jala parhatopotokku do guarna di jolon ni damang. Dohot di jolon ni akka suru-suruan na haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, hale Tuhan Yesus Kristus, Tuhan yakka namate dohot akka na mangulu, hodo na punahami, manang mangulu manang mate pehami, nakpe mardala kami di rura na linggoman ni hamatean, dang huaberi hami be hamatean, ay hodo dongan nami, dang tartiop hamatean manang tanoman behami, ay hodo Tuhan nami, naung kumopopami, jalaho na punahami, rohami nuaik tuho, mangido, sahat tuho maton dinami, dohot daging nami, asa diho hami manang na mangolu manang na matepe, sa tiyok matangan nami, urupi hami marhite-hite pakokok mi, asa sahat hami tuhanguluan na sorasuda. Amen. Undul mamu. Tangyo kamu mapatik ni debata di minggu ujuk tahun pahuriaun sadarion, imana tersurat di konfesi HKBP tahun 1976 bindu 15 taringot tu parningotan dinamonding. Tahapor siai jala tahatindak kondo, hamatiani ima ujung ningolu ni jolma di portibion, maradia may banasian sandok ulauna. Adong haulaon diakka na porsea pabuah Yesus Kristus na keheido panguluhon jolmai sian namate. Ibana do Tuhan ni namangulu do namate. Martua do namate di bagasat Tuhani nasatia rodi ujungna. Di patu pahuriaido parningotan diakka na monding. Lahu padungoho kaporsiot ta maringot ajal tasandiri.
uhut padohot to pakirimon di hamonangan ni Kristus manaluho kamatean. Songoni nang pakirimon di Banua Ginjang, sambulon ni tondita, dohot di hadodomu ni naporsiaido, dohot Tuan debata, sahat naro Yesus Kristus padua halihon. Marhite po daon, taon dolhon do pakirimon di haluaon ni jolma, sian akan amate di bagasan Yesus Kristus. Taalo do pikiran na mandok, boy na mangulu manjalo pasu-pasu sian na mate. Taalo di pikiran na mandok, pabuan na adong pardomun ni na mate, dohot na mangulu. Marhite tangiang manang mendoakan arwah-arwah. Taalo do pikiran na mandok, ikon pajonjong tugulaho pasangapon na monding. Jala pangalapan pasu-pasu ti pinoparna. Jala marhite podon, tatulak do sude rumang nina pinodahon ni ugamo hasi pelebeguon, lumobi poda taringot tuton di namandok, tading do tondi ni namatei, jala tondi namatei gabibegu dohot sumangot. Di parningotan di namonding, si parate ato no kondo mandok nguliate tu debata, dinamarningot ulaw na dinggan ujudingo luna. Alay, dang na mangigil pasu-pasu do tanda siar-siaran sian naung mondingi. At tong rap mangilogogo mahita tuarapan ni debata. Ale debata, say pargogoy mahami mangulahon na humbar tupatikmi. Amen. Uria nan holongan itu hatta, tapapohom marhatta dia daupan itu hatta, tatopoti ma sandok dosata nagodangi, martang yang nahom mahita.
Ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan, para si roha na sumurong, ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habang sahabadi ommi, manopoti jala mangangguk kondosa nami, mas sejot-jot warsaki hami homar hite-hite pikiran dohot hata, dohot pambenan nami narwai, dang holongi hami hosian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, nang doson diri nami hubaik kami, dibaheni tamado rima sammu jala uhumammu hami tuhamatias sa leleng ni leleng nai, alai nama porus mahami nuaing tua siniroham nagodangi, mangido sian nasaruhan nami hasesaan ni dosa nami saluhutna, say urupi mahami paubaor rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si Pangulo hami dohot ala ni guarmu na badiay, ale Tuhan, say asima roham di hami halak na dangolon. Amen. Tabigay mahata baga-baga taringot tuha sesaan ni dosa. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah, nunga diar saki huwau marhite sian akka dosam. Jalanungan di loja huwau.